Felly dim Nick eto wythnos yma? Na. Oes rhywun wedi clywed rhywbeth ganddo fo? Na, sa'i wedi. Iawn, gred, dim problem lle. Iawn, nawn ni fwrw ymlaen. Heddiw, rydyn ni'n adolygu'r cymal enwol bod. All rhywun roed esiampl o frawddeg i mi? Julie? Falle bod Nick yn dal yn llyfu ei gloifau? Ie? Da iawn, Julie. Diolch. Hi, Nick. Hi, fi sy'n ma. Ie, o'n i isio ymddiheurio am just checio i weld bod bob dim yn iawn, really. Mae'n wir ddrwg gen i, ac, wel, da ni'n mynd i gweld chdi yn y gwersi ers pythefnos. Be dwi'n siarad? Helo Nick, gobeithio bod bob dim yn iawn. Gwranda, dwi eisiau ymddiheurio am, wel, sut nes i ymateb i dy waith cartre di. Sori os o'n i'n bach y short, ond just, wel, ges i dipyn o sioc a deud y gwir. Sut o ti'n disgwyl i mi ymateb? A i be oedd eisiau trio rhyw romantic gesture gwirion fel na o flaen pawb? Mam, efo pwy ti'n siarad? Dad sy'n na. Na, Cicai. Pam ti'n flin ta? Be? O dydw i ddim cariad? Be ti isio? Roeddwn ni'n pysychu llawr ac yn gwan iawn am ychydig. Ond, doeddwn ni ddim mor sal ac mae llawer o bobl. Drian o'r ti. Ti'n gwybod ble wnes ti ddal e? Na, sa'n siŵr. Roeddwn ni bod mor ofalus, efallai mewn yr archfarchnad. Roeddwn i'n meddwl, efallai ar ôl yr... beth yw incident? Digwyddiad. Digwyddiad, wrth gwrs, diolch. Roeddwn i'n meddwl, efallai, dy fod ti yn embarrassed i ddod yn ôl y gwersi ar ôl y digwyddiad efo enfys a'r fideo gwaith cartref. Na, dim o gwbl. Felly, wyt ti ymgeisio eto gyda enfys? Sa'n meddwl. Ti'n siŵr? Oherwydd, dwi'n credu bod hi'n hoffi ti hefyd. Ti'n meddwl? Ie, dwi yn meddwl. Cer amdani, Nick. Diolch bawb, gwaith gwych heddiw yma. A falch o dy gael di nôl efo ni, Nick. A bo chdi gwella, wrth gwrs. Falch fod nôl. Ni wedi gweld eisiau ti, Nick. Yndyn ni enfys? Do, wrth gwrs. Cymwch o fel bawb, a chofiwch ymarfer yr ymodol. Baswn ni, taswn ni. Nick, allu ti aros ar yr alwad am eiliad? Wrth gwrs. Ydych chi am gael date nawr? Na, dan, Julie, ddim dyna... Ond ti yn hoffi, Nick, yn dwyt enfys? Wrth gwrs, mae pawb yn hoffi Nick. Felly ti eisiau cael date gyda fe? Julie, please. Sori. Dwi dim ond yn ceisio helpu. O'n i jyst eisiau gair efo Nick amdano fo'n symud fyny i'r dosbarth safon hyfedredd at gwion dros yr ha. Ar ôl yr ha. Reit. Ie, o ti'n amlwg yn gwibio drwy'r llawlyfr? Wel, mae'n rhaid manteision i fod â furlough.
Ond dyw Nick ddim wedi gorffen y cwrs yma eto. Dyw hynny ddim yn deg. Weithiau, di bywyd ddim yn deg, Julie. Wel, os ti'n meddwl... Ie, wrth gwrs. Fyddi di'n wych. Gai air efo gwion am y peth. Dim problem. Reit, diolch bawb. Nos da. Hwyl fawr. Nos da. Oh, cock